L'Elorn est le petit fleuve côtier qui a donné son nom au lycée public de Landerneau. Dès lors, comment ne pas participer à l'édition 2020 de 10 mois 10 mots, dont le thème était au fil de l'eau. Pour cette 4e édition au lycée de l'Elorn, les élèves de la classe de seconde I ont écrit des textes poétiques sur des tableaux du musée des Beaux-Arts de Brest. Puis ils se sont entraînés à les mettre en voix avec la complicité de la metteuse en scène Martine Geffro-Cadec. Ils devaient aussi travailler avec le danseur et chorégraphe Erwan Assé, mais le confinement a eu raison du projet. Cette vidéo présente ce qui en a pu être sauvé. Vous devrez imaginer ce que nous projetions à partir des fragments qui suivent. Phénix. Il a vu le vaisseau de la mer, son grand bateau si clair, sombrer dans les abysses. La tempête lui a porté préjudice. Englouti. C'est avec mélancolie qu'il songe à tous ses croquis, aux longues heures passées à crayonner sur son cahier. Posté sur la plage, il ne veut pas rentrer. Il s'amuse dans les entrailles de vieux navires éventrés. Englouti. Il a vu son château brûler. Il se souvient du son strident qui l'a heurté et des flammes rouges cinabres qui sont autant de souvenirs macabres. Englouti. Il repense à tous ces bouts de bois devenus brun sépia sous les flammes qui l'ont brûlé. Méfiance et nervosité de lui se sont emparés. Englouti. Mais ce n'est pas la mer à boire. Même s'il y pense chaque soir, il ne se laissera pas enfermer dans ce douloureux passé. Aujourd'hui, c'est un marin brillant à la barre d'un voilier rouge vermillon. La vigie a l'œil aux aguets et, par la mer, ne se laisse pas enlacer. Il voyage autour du monde, plein de ses pensées vagabondes. Aujourd'hui, c'est l'euphorie qui l'engloutit. Phénix. Il a vu le vaisseau de la mer, son grand bateau si clair, sombrer dans les abysses. La tempête lui a porté préjudice. Englouti. C'est avec mélancolie qu'il songe à tous ses croquis, aux longues heures passées, à crayonner sur son cahier. Posté sur la plage, il ne veut pas rentrer. Il s'amuse dans les entrailles de vieux navires éventrés. Englouti. Il a vu son château brûler. Il se souvient du son strident qui l'a heurté, et des flammes rouges cinabres qui sont autant de souvenirs macabres. Englouti. Il repense à tous ces bouts de bois devenus brun sépia. Sous les flammes qui les ont brûlés, méfiance et nervosité de lui se sont emparés. Englouti. Mais ce n'est pas la mer à boire, même s'il y pense chaque soir. Il ne se laissera pas enfermer dans ce douloureux passé. Aujourd'hui, c'est un marin brillant, à la barre d'un voilier rouge vermillon. La vigie a l'œil aux aguets, et par la mer, ne se laisse pas enlacer. Il voyage autour du monde, plein de ses pensées vagabondes. Aujourd'hui, c'est l'euphorie qui l'engloutit. Phénix. Il a vu le vaisseau de la mer, son grand bateau si clair, sombrer dans les abysses. La tempête lui a porté préjudice. Englouti. C'est avec mélancolie qu'il songe à tous ses croquis, aux longues heures passées à crayonner sur son cahier. Posté sur la plage, il ne veut pas rentrer. Il s'amuse dans les entrailles de vieux navires éventrés. Englouti. Il a vu son château brûler. Il se souvient du son strident qui l'a heurté et des flammes rouges cinabres qui sont autant de souvenirs macabres. Englouti. Il repense à tous ces bouts de bois devenus brun sépia sous les flammes qui les ont brûlés. Méfiance et nervosité de lui se sont emparés. Englouti. Mais ce n'est pas la mer à boire. Même s'il pense chaque soir, il ne se laissera pas enfermer dans ce douloureux passé. Aujourd'hui, c'est un marin brillant, à la barre d'un voilier rouge vermillon, à la vigie à l'œil des aguets, et, par la mer, il ne se laisse pas enlacer. Il voyage autour du monde, plein de ses pensées vagabondes. Aujourd'hui, c'est l'euphorie qui l'engloutit.